Pamiarsa, ring sajeroning pamargin pemilu warsane mangkin, kaaptiang samian angga nyokong sistem pemilu saking pikobet money politik. Para parpol sampun sapatutnyane nyobiahang indik visi misi miwah program soang-soang. Sebelumnya saya minta maaf karena Ketua KPU Provinsi Bali I Dewa Agung Gede Lidartawan maosang, yening kapanggihin pamargi kaon sakadi money politik ring pilkada 2020 sane jagi rauh, mangda nenten nyangsayanang indik sistem pemilu mawinan parilaksana punika kamargiang olih partai politik. Karsayang ring pamargi pilkada 2020, Bali tan ngamargiang money politik. Dane nyarengang samian angga mangda sumeken ngeniang Bali bebas money politik. Pilkada mangda kadadosang genah adu visi misi gagasan program taler ngaonang money politik pinaka pamidabdab parilaksana kaon korupsi. Saya berharap sekali lagi jangan sekali menyalahkan sistem pemilu kalau akhirnya nanti ada orang money politik banyak, kemudian calon mengeluarkan uang banyak. Ini kan sebenarnya kebiasaan yang diciptakan oleh partai politik. Maka itu saya berharap di Bali nanti 2020 ini tidak ada lagi terdengar ada money politik. Mari kita sama-sama, apa namanya, berkomitmen bahwa di Bali ini bebas money politik. Jangan lagi menggunakan itu. Mari kita adu gagasan, teman-teman adu gagasan, adu program sehingga calonnya bisa diterima dan memang melakukan apa yang dilakukan. Karena begitu ada money politik, pasti kemungkinan akan koruptor itu tinggi. Kan di mana carikan uang pengembalian? Sementara masyarakat sudah tahu berapa sih gajinya ketua, apa namanya, bupati ataupun wakil bupati. Kan tidak sebanyak money politik yang akan bisa digunakan. Yang saya pikir ini yang harus menjadi, apa namanya, perhatian kita, dan juga saya harapkan seluruh partai yang memang sudah bisa mengusung calon, mengajukan calonnya. Ya, jangan takut, karena di sinilah pembelajaran demokrasi yang benar. Kawewehin yening money politik miwah panyarengan PNS sampun kakaonang, majanten calon sane ngamiletin kontestasi sayan akeh. Duaning krama sane sida pinaka pemilih katetapang olih Gubernur Bali inggih punika 85%. Artaya, Bali TV. Indik indeks kebebasan pers ring Bali, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos.